Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ustazah Nur Kamaria binti Murni daripada Al-Muyassar Group, pakar pembelajaran Al-Quran bagi dewasa. Alhamdulillah, sekali lagi kita ni bersiaran secara langsung. Saya bersiaran secara langsung di Facebook Group Nadi Quran Learning Center Belait ataupun Al-Muyassar Group. Di Facebook Group ini Hijrahku. Okey, yang mana insyaAllah saya akan menyambung ayat seterusnya, yang mana setiap pukul 9 malam. Hari ini saya mula awal sikit tadi untuk sebab saya baru siap kelas dan saya teruskan sebab saya pun lepas ni kan balik. Jadi insyaAllah mudah-mudahan pengisian malam ini lebih bermanfaat dan banyak kita akan dapat tajwid, sebutan huruf dan bacaan-bacaan serta tafsir. Mungkin tafsir daripada surah An-Nas ayat yang keempat tadi insya-Allah. Okey. Jadi kalau siapa yang bersama saya masa ni, please buka Al-Quran base kita, surah yang ke-114, surah yang terakhir di dalam di dalam Al-Quran, muka surah 604 kalau saya tak silap di dalam Al-Quran kita ni. Ayat yang keempat surah An-Nas. Okey, hari ini highlight saya adalah surah yang keempat astagfirullahalazim. Ayat yang keempat surah An-Nas insya-Allah. Jadi ada seorang yang memview saya. Assalamualaikum. Terima kasih sebab memview saya, sebab saya nak dapat nampak siapa yang memview saya. Okey. Jadi mudah-mudahan macam mana kita ni punya pembuka hujung minggu, pembuka minggu kita ni, adakah kita rasa fresh, energi rasanya minggu ni. Mudah-mudahan kita ni dapat lalui minggu ni dengan minggu dan jadikan minggu ni adalah minggu yang terbaik untuk kita ni semua insya-Allah. Okey, jadi tanpa membuang masa, sebab dalam masa ni saya bersiaran secara langsung di Center X12. Saya baru siap kelas dan alhamdulillah saya luangkan sedikit masa untuk membuat sesi live, sebab saya takut kalau dalam kereta hilang internet dia, galap dia apa. Jadi supaya untuk dapatkan image yang jelas, kemudian untuk dapatkan suara yang jelas jadi saya buat di center sebelum saya balik insya-Allah. Okey, kemudian apa yang saya akan sentuh hari ini adalah ayat yang keempat surah An-Nas. Okey, yang keempat saya bacakan dulu surahnya ataupun ayatnya. Ayat yang keempat macam biasa saya akan baca 3 kali, kemudian saya akan sebutkan perlahan-perlahan sebutan hurufnya dan saya akan ajarkan tajwidnya. Cantiknya tajwid ni. Ajarkan tajwid dan apa isi cerita ayat yang keempat surah An-Nas ni insya-Allah. Okey, saya baca dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat yang keempat, min syarril waswasil khannas. Ayat yang keempat, min syarril waswasil khannas. Ayat yang keempat, min syarril waswasil khannas. Apa maksud ataupun apa makna terjemahan daripada ayat yang keempat ini? Dari kejahatan pembisik penghasut yang timbul tenggelam. Artinya syarril itu adalah maksudnya kejahatan. Okey. Jadi sebelum masuk kepada terjemahan ini, saya akan masuk kepada tajwid dulu. Tadi saya baca, kalau kita ni buka ayat yang surah An-Nas ayat yang keempat ni, katanya min syarril, saya bukan baca min syarril, artinya saya baca min syarril, apa hukumnya di sana? Hukum tajwidnya adalah ikhfa haqiqi, artinya bacaannya nun sukunnya tu dibaca secara tersembunyi. Min saya bukan baca min. Kalau min, lidah kita ni berada di atas. Min. Ini saya nak jelaskan. Macam mana cara untuk supaya kita ni nak jelaskan ataupun sembunyikan bunyi nun atau nun sukun itu adalah tengah-tengahkan lidah kita ni. Indah jauh menyacak ke atas, indah jauh berada di bawah. Artinya lidah kita ni di tengah-tengah. Indah ke langit-langit, bukannya di bawah je. Min syarril. Macam tadi ada huruf ro yang berbaris sabdu. Artinya kalau step macam saya pernah beritahu sebelum ni, huruf ro yang berbaris sabdu mesti ada penekanan. Min syarril, artinya ada double huruf ro sebenarnya sana. Cuma kalau Al-Quran semua ni, dia payah pakai double huruf ro, ia pakai baris sabdu sahaja. Okey. Min syarril waswasil khannas. Syarril. Ini saya paling suka ni. Ini hukumnya ril itu adalah hukumnya alif lam qamariyah ataupun tadi panggil dia izhar qamariyah.
bila kita ni sebut alif lam qamariyah, artinya bunyi alif lam itu bunyinya jelas. Macam kita ni waktu malam-malam, kalau lurus waktunya kita ni akan nampak bulan tu secara terang. Memang teranglah dapat kita lihat dengan jelas. So tu bila diumpamakan oleh ulama ataupun ulama Qura dulu katanya, kenapa namanya alif lam qamariyah, alif lam syamsiyah. Nanti saya akan buat ada sesi khas yang satu sesi khas, susah mencari ayat. Satu sesi khas untuk menjelaskan mengenai alif lam qamariyah ataupun alif lam syamsiyah insya-Allah. Tapi secara basic kalau kita mau benar-benar masuk ke kelas kami, okey? Jadi apa yang saya akan jelaskan di sini adalah syarril min syarril was waw sin mati di atas was, artinya bunyinya mesti bunyinya was. Min syarril wasil. Wa tu adalah mat asli ataupun mat tabi'i ataupun mat dhati. Artinya ia dibaca 2 harakat, bukan 4, bukan 5, bukan 6, bukan 10. Ia dibaca 2 harakat. Wasil khannas. Silkhan, sekali lagi hukumnya adalah alif lam qamariyah. Sil khannas. Tadi khannas. Khannas. Kalau macam semalam saya dah beritahu, kalau nun yang berbaris sabdu hukumnya idgham bi ghunnah musyaddad. Tapi di sini khannas. Jadi nas itu adalah hukumnya mad arid li sukun. Artinya maksudnya adalah sukun mendatang. Okey, kita ni sukunkan, kita ni matikan bunyinya. Jadi khannas. Itu sedikit hukum yang terdapat ayat yang keempat surah An-Nas insya-Allah. Okey, kemudian benda yang paling saya suka adalah apa cerita di sebalik ayat yang keempat surah An-Nas ni ya. Kan tadi makna ataupun terjemahannya adalah katanya dari kejahatan pembisik, penghasut yang timbul tenggelam. Saya ini ada buku rujukan saya. Katanya masalah besar masalah besar manusia adalah was-was. Sikap was-was ni sangat, kalau sekiranya macam kita ni was-was ni, kalau tadi saya panggil adalah macam indah yakin, ada keraguan di sana. Contohnya macam solat kan, aku ni bodoh ke indah, aku ni terkantut ke indah, aku ni berapa sudah rakaat aku. Kalau kita ni sudah berkata-kata ataupun macam ada persoalan yang timbul, itu yang dimaksudkan dengan was-was sebenarnya. Dan was-was ni berasal dari mana? Ia bukan di kepala, ia bukan di kaki, ia bukan di badan, ia berasal di hati. Dan hati ini adalah raja bagi manusia sebenarnya. Hati ini akan kena bagi mana-mana makhluk selain daripada manusia. Maksud saya manusia dan binatang lah. Tapi maksud saya tu manusia ni bila ia ada hati adalah raja sebagai segala manusia. Dan kalau kita akan tahu, kalau sekiranya kita ni dah dapat kontrol hati kita ni, maka hatilah yang akan mengontrol kita ni, badan kita ni. Sebab tu contohnya kalau sekiranya ada was-was, datang penyakit bauri. Bauri itu hasilnya daripada was-was sebenarnya, dan was-was hasilnya adalah daripada hati. Okey. Masalah yang ada pada manusia adalah masalah was-was ni, ragu-ragu, macam indah tetap, macam kena sekejap lah, macam ni, macam ni, macam tu. Okey. Jadi kalau sekiranya kita ni timbul rasa macam tu, mesti kita ni berbalik kepada Allah Ta'ala. Sebab tu saya paling suka bila timbul rasa ragu-ragu, kan berlindung pada Allah Ta'ala. Ya Allah, mudahan hatiku ni tetap bila aku buat keputusan ni. Pernah kena kita ni berada di situasi yang macam, okeylah aku macam ni, tapi lepas satu contoh lah, kita buat keputusan A, dan datang dalam satu masa tu kita rasa macam macam dia bisa je ni akan buat B lah. Sebenarnya kita yakin sudah akan buat A ni, keputusan A ni. Jadi sebab kadang-kadang bila kita ni sudah, itu tak maksudnya, maksud saya tu adalah itu tak sebenarnya penyakit was-was itu sebenarnya. Siapa selalu ada masalah was-was ni? Okey, admin pun ada cakap, siapa selalu ada masalah was-was ni? Sebab apa? Penyakit was-was ni, ia buatkan kita ni rasa indah tetap. Ia macam jadikan kita itu rasa macam indah dan pendirian sebenarnya. Macam was-was, beuri. Kalau saya paling suka pakai penyakit beuri. Kalau terlampau beuri ni bahaya, sangat-sangat bahaya. Kita ni boleh jadi macam, kita ni rasa macam kita ni tu bukan jadi diri kita ni. Saya pernah ada kawan, macam kalau dia baca, ia terlampau was-was apa was-wasnya. Macam contohnya kalau yang baca Al-Fatihah tu, ia rasa macam tajuk itu dah sampai. Ia takut macam Allah Ta'ala tu marahkan ia katanya. Sampai ia baca tu, terpaksa suaranya tu basar kalau baca surah Al-Fatihah.
Ini saya bukan buka aib sebab saya dah sebut namanya. Tapi yang saya dapat pelajari daripada kisahnya adalah berhati-hati dengan sikap was-was ni. Jadi kita ni manusia, kita ni ada akal, kita ni ada hati. Kita ni yang mesti kontrol hati kita ni. Kita ni yang mesti mampu untuk mengontrol diri kita ni. Bukannya hati yang mengontrol kita ni. Bukannya syaitan yang kontrol kita ni. Okey, sebab apa? Contohnya kita baca doa. Saya sampai bila ya duduk sembahyang tu, kadang-kadang saya pun terganggu dengan bacaan yang macam padahal sebutan itu lurus sudah, tajwid itu lurus sudah. Tapi kenapa ya macam tu? Sebab apa? Sebab ada masalah was-was. Syaitan ni kan pandai manipulat hati kita ni. Jadi jangan biarkan syaitan manipulat hati kita ni. Kalau boleh kita ni lah yang dapat kontrol ataupun mampu mengontrol hati kita ni dan minda kita ni. Okey? Jadi tidak ada makhluk yang tidak berhati dan bersanubari. Oleh kerana hati manusia adalah raja, jadi semudah itu saja syaitan akan mengontrol. Sebab syaitan ni tahu macam orang aninya sanangnya kan kontrol hatinya. Orang aninya syaitan tahu tu apa kita ni punya kekurangan, apa kita ni punya kelebihan. Jadi dari kekurangan itu daripada kekurangan ini syaitan pakai ataupun guna pakai untuk mengontrol kita ni manusia ni. Okey, pengganggu manusia. Anda kiralah syaitan yang nampak ataupun syaitan manusia yang nampak ni. Jadi ia akan tahu, ia akan kenal dan ia boleh faham macam mana cara ia akan mengganggu kita ni. Apa dugaan contoh orang kadang-kadang yes kita nampak ia mampu deliver kerja dengan baik, ia mampu berinteraksi dengan manusia dengan baik, tapi kadang-kadang hatinya yang jahat. Hatinya ni yang yang membuatkan ia tu jadi jahat. Contoh dulu kita ni kenal ia ni sebagai orang yang positif, tapi rupanya macam kadang-kadang ia syaitan ni ataupun syaitan manusia ni ia akan tarik kita ni, ia akan cari apa saja kekurangan orang ni dan dari sana ia membisikkan kita ni atau jadi. Contohnya dulu ia jadi orang positif, tahu-tahu ia jadi orang beruri. Macam contohnya ia jadi orang yang mudah buruk sangka, macam suka cakap orang, cakap anda baik, macam itulah. Jadi berhati-hati. Okey, berhati-hati. Okey, sebab kalau kita ni bila kita ni ada keraguan, kadang-kadang tanpa kita ni sedari, na'udzubillah min zalik, kita ni akan jadi murtad. Macam saya cakap, boleh terjadi syirik kecil. Kalau sekiranya kita ni ada was-was ni, okey, gangguan hati. Sebab tu Adam dan Hawa ni bukan saya cerita sendiri, saya rujuk daripada buku. Sebab tu Adam dan Hawa boleh termakan buah yang dilarang. Okey, buah khudi kalau saya silap namanya, buah yang dilarang. Sedangkan Allah Taala sudah beritahu katanya jangan dekati buah ni. Bukan lagi jangan makan, jangan dekati buah ni. Tapi apa Adam dan Hawa buat? Dorang makan. Dorang makan buah tu disebabkan apa? Ada gangguan hati dan was-was. Syaitan yang membisikkan katanya, kau orang yang dijanjikan syurga, kau orang yang anija. Jadi makan sikit pun dah apa-apa. Jadi sebab tu Nabi Adam makan satu biji. Satu dari sini. Kalau wanita nak Hawa masa tu makan 2 biji. Macam tu. Adalah teori-teorinya lah. Okey, jadi berhati-hati. Sebab katanya kalau manusia dah sadarnya dengan serangan gangguan hati aninya, na'udzubillah min zalik, manusia boleh jadi murtad. Okey, dengan hati saja tu manusia boleh jadi murtad. Tak perlu zahir. Batin kita ni kalau kita ni dah jaga, kalau kita ni dah basuh, kalau kita ni dah berhati-hati, kita ni boleh murtad. Na'udzubillah min zalik. Na'udzubillah min zalik. Okey. Jadi insya-Allah itu adalah sedikit sebanyak cerita ayat yang keempat. Insya-Allah esok saya akan sambung dengan khannas. Apa yang dimaksudkan dengan khannas? Okey, sebab saya kesuntukan masa, saya kumpul balik sebab esok saya akan kerja insya-Allah. Okey, jadi terima kasih yang bersiaran yang join saya Facebook group malam ni di Facebook group kami, Facebook live saya di Facebook group kami ini Hijrahku. InsyaAllah saya akan sambung esok dan sampaikan dan sharekan maklumat-maklumat ni kepada orang-orang. Join Facebook group Al-Muyassar Group supaya apa? Mudah-mudahan dapat banyak ilmu, dapat banyak manfaat. Sebab apa? Bagi saya kelas yang saya buat ni percuma. Okey, bukannya 2 jam saya buat kelas, walaupun saya mampu sebenarnya untuk buat kelas 2 jam. Tapi hari ni saya mampu buat berapa belas minit saja ataupun berapa puluh minit saja. Tapi insya-Allah mudah-mudahan dia dapat memberi manfaat kepada kita ni semua dan diri saya sendiri juga insya-Allah. Okey. Jadi yang mempunyai 3 orang, jazakumullah khairan katsiran. Mudah-mudahan Allah Taala berikan ganjaran pahala yang berlipat kali ganda dan jadikan kita ni semua orang-orang yang bermanfaat untuk ummah dan kita ni dapat serve diri kita ni sebagai hamba kepada Allah Taala insya-Allah. Okey, jadi saya Ustazah Nur Kamaria binti Warni daripada Al-Muyassar Group, pakar pembelajaran Al-Quran bagi dewasa. Ingin mengaji, ingat AMG. InsyaAllah kita ni jumpa esok dengan sambungan ayat yang kelima. Tapi sebelum itu saya akan masuk kepada tafsir surah ayat yang keempat mengenai apa maksud Al-Khannas. Okey, Al-Khannas atau insyaAllah. Jadi saya tutup live kalian ni dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.